Mwanthi karibu. Kwanga kiresi mingi kwari gutega. Awaka nabwate chire gete cyane ngego. Pati bono njire ngamono chingongu chire na chine chire. Lakini bona aranga na biaka ndasha na because ba tego she problem she had is a problem I've solved it. So anaro ngakera. So bono mukano nsumbuire sana. Mukawo yo moyo maete wase mukando sunolio ya mo maete na nyate muino. Skuru. Ona gikwale gukwana. Ni maete ngwande tiringa na yerere ngana yerete kunywa mara kinende. Riso nsiagarete nkayira kunywa na roje nganko uruperi ya mwa watu. Aroje nganko ngora muri ngarati kamunyo because na mwanjete. But bono ekire sondo tu akongeru gumana tati nganko rangeni shena because ano mwana muntu tu asoma komo. Ano maete binali. No maete ninje na ta rono kanga ka uchiali. Ukaminyoka. Bono maete na ko eresire. Karena ko rangeni no sare ni maete because magana ikambas na maete stwarengi. Tinda tiamanya kanega. Nande tote hiyo nitamanya monta magana inje na itu katumanya. For the last 1 month na chande kiro no muko. Tari gonsika konda ma koraki. Mati kuro nyore kasi account. Nate bano ang advice ndo nango kora kusinya gusa 5. Tango ndako boli. Banya kumwaka anyalimu. Ono kakindi wekero kumwaka na totiana wote mechando mbwa tina kwera mechando mbwa. Amaete tango tevi, maito mokungu. Unaye umusacho mugosi. Lazima umwake. Ariana abo mumunumu. Bila kumwaka onyuru yoro. Yana ngora na kweresa. Tina wote mechando yayo maite. Ikwe une kegoro igoro. Tetengo tevi. Mechando yao. Mechando ondara gote yote gerro tara igune kamoneke. Sikuishia woja saa 3 na nusu nyumba. Weekend tari gotoka nyumba. Lero chene weekend. All day tayo nyumba. Bona achira mina kule saru cho swana ndo sukaka. Bono akondama nguchi kumukwendo ndama ndaitu batikasi nini. Tai kondugera. Obere pisi mano bono nchibiya kangorera. Kusina velie muisi kamondeke karaka tokarega skanda osati ndagira. To mutuma sobo. Akinko banta batikasi. Nabara be display. Shida nere juna kinko banta batikasi. Ndirarengereria. Arengerin sambe certificate ya because in my teaching sambe certificate. Ngende gari mataita kwa certificate. Bono inkyo ganyete. Ango kwa sambere kali. Inkyo ganyete. Ngende mataita bita kwa certificate ya ligetugo. Ago check ya butu. Matra wakwera nase. Inkyo ganyete. Kusemuite. Abona wako boli kwanya kumuita. Omaita bwato motu omwo. Nemma. Erongo matemande. Lakini tingo bwato. Sikuisha ndongo itubali. Ngoko bwata. Serikali tata. Oko mwaka naria omaita mukungu. Orandusime. Uno mwana oko mwaka naria ko mayo mwanjete. Orandusime. Ya. Mata mbroma wana mo muligete county omonene. Ondata yoko bwata. Ondata yoko bwata e. Kurwanya ole gasi mata kurwanya ole gasi na mwake. Eido mwake ozo mutume sobo. Sabota. Endora sambe chianga cha Jones. Chianga cha gota. Pass abona wantabiri. Ko samba Jones. Ali yako ba discipline. Ekarago cha banyora kwa sambire byonze na mo entre chianga chiri chinene. Chianga chichabanga na. Gasa mbabe gota kwenda gasi. Atikana chiri choka chimu. Ya yakobeke miangeri menene nalio omonto tawo chigo mochanda tawo chigo chando moto na akurwe gasi aira ne gochanya. Ndiro mutu yando chingu kune miaka ne taraika. Amangana na utebere aren atatu. Edo sambe chianga chae oso muite oso kole kwerende. Sambe chianga ne certificate chae. Oso bwatenjire ndo gochikokora. Oso kwanda lakini yagaki tiango boli. Yagaki tiango boli. Bano konkonyo tari ko kombekera ndojo kombekera. Sambe cha certificate ya mukane. Umo taita bana ya. Ai kwamboli advice na ko advice. Ana lengere na wante bibia kulingana mna lengete. Lakini no bate interest gete. Njatira kwa wante yo chito ikaransa to kwanera ne. Ai wante sambe certificate muruani koleki. Umo taita ya. Bona ai wante bingo advice. Umo taita. No. O taita mukane. Arari. Ngiyo wante. O bate interest na mukane. Because nakingo sambe bindo bia. Okay. Gasi yako kole county arabutu nindikwe.
ona etari advice kwata na mang'ana kwabwati kori kwenda gwagwacire bono because abo bukwang'era kwa ayo omotayi tobwate interest na mokani montayi nyoko advice mbe konchae ogochi ono tigagende bwone mang'ana otindeti ono ontebi mukungu karua tobwate bitina totaiti konkonya karuga ng'a nsambe binto bya mokani ai beb akiorere kwani akira roho rasta kusenkia akiorere kwani tukaraga yani aye okosoa kurugesieri korosi kogento gokokobori nendage tokunyara kobona ono omonto okerachire ng'akiri tukoria aria amwera komaete ng'ai nkoro pole nagosana nkobori naki naonye okusundeke koroyo nabori kanga nkoro turachindaga turage tumoke narosire nawe taitigora ntaite gukwana naye guchime mono kwarakora sindagera turagere tonto kwana naikwarasa kurubana kurumambi nkukanyete kurumambi ndega tinaloela nchinganyete uchondo sirendage kwani nyomba etebwati kende naye fridge aria orarore kende kiansio igorosi ori lakini korosi ose tokorosi ase eng'encha na omosacha nkibona nkorosi njimogusi ntu korosi ndagera ene ntokorara nche ndosite kwani kwakorire kokorosa egasi nkoro egasi echi computer nchio korosa utabuguri nomete na nkoisana nsakari tukorigima narosire koikara tumno karase achio korosa utabuguri matobori komate aye korose buno isaransite gakoromambi inkio korosera nkoganyete njitinarosa njinayenganyete anche narosire bono oturi korosa ndagera akiaye ase ogwancha kwao soa rikari orore kende gionsi kere orora inkia kortanda sire ndagera yakworo buri mondo sire ndagera ke bono ngikunyomerete rende inyoma itu nerio nyeto kondo sire ndagera okay ngitunyomanirete onte kwana gokoroenda tiao nchiasira tiao kuna ntwakarta agreement yerega ringikunyoma bono nagoteiri ng'a narosire bamini okay kerosi ndagera nimbwata mang'ana gukwana naye mang'ana aitakoganya mpaka ituko ntararosa gochi mambi ende ase eng'encho naye mambi nimbwate egasi ndero ngutaite nomaete tubante kubanga mang'ana binto binde bamang'ana yaba omwana nini tonto kambe genteke bedroom ntakoganya utambo gochi gwate orosite kwani ainga yochi gwakorera gasi kwarosa ukaite ngati maiti no ng'orosi torosite tintabwate mang'ana tintaite gogokwana mokango togenda orosi ndagera imoka torosi ndagera ndi nomaite ng'a ndosite twa next mpaka nasinyiro Yeah, tukiwa nokorika korosite, chiproposal Debian. mbwente korika mambi nomaite Okay. kuna kazi nafaa kufanya kesho lakini bono tinkonyara korika none ase eng'encho kero ndosite narenge gasi nekwakorera kwandugera bono ncherende narenge gasi ngakeri chiproposal chiao nakichiko chana korosi ndagera bono akima gitu tiga ndarakobori gakitari ase okwa obobi ndoko mopepe chokoroka mageto ni iso beb bono kwasi yes bono nche ngokoroka beb akwandoka yes mwanje koraki akenda no sire ndagera tiga kosori Aba. ni maite jokes ore lakini okay chianga choka chiao chiano ile tire bolire ngakibona chikutoka no ni inche bekoma nasinyiro go nche no by the nasinyiro go chia no gochia gonga yokara wana lero tini koringa yange echi nigangurara Igoroka? bokorora oisoti anga bono igoro kantura na babiri ndike lazima turari naye tingo tebeti ndongera tera tingo tebeti lazima nkwane tanga sekupaka chikine pachiku ogeto akigomorembelo stepi tingindinguru igomere tina chesi me bono ntike kwamba naye esi kwarura sta kurwe bwa kakorera kwaro sati baidi mbere avatar thing tingo nyara nje bugimo bondo gotiko ndo sendagira kuenda county government je kwa enende undrao ka ngaini te bono ngatore torosi la kwaro si kompita yo monta korosi na kolega zana gocha baka saa 3 na kolega zana nyoma rura nacha nyomba arita bako mugati ayo kurwe gasi oro koraiga inekero nari kurwa egasi netagare supermarket narora omogati amabere nare efridge ari togosoa nyomba yani Obusi. efridge egasi etagika yamo orosie echae onyu Nachesi kurumambi ngo kanyeto chondo siri chayo ondo sinda tingo nchai mugusita kunchai kuikandi bukuma okay bono kanyanda ari ase ngobera buyamanya kwenda kokorosa ikyo mata kya to enda gaseri mukai mungwari to atari komo nayo tete kwanse jetina te wango seri na we choli jana te ba ntai tendagira nane sa ulingo jeta to ko sanere ga use binte bike bike
No nae bono ngwetani ore. Okay. Okay. Bwana isa ulita bati gas kwangera wansomera bono. Kwangera kwirani. Yani tiondo ara kuburi koirosari no ne chane ne gekon. Mama manya nkwaro sire chati matina ini. Na manya ingi bono kira. Ikono mosacha ande bono. Ogwoncho ko cha ko kwangambe. Kwangambe ire. Kokoto yoro se chana ko kambe. Ove haki. Igo ngamberete wanjire nyomba bono wanjire nyomba. Bono te take advantage yokora saba kon ne my rights yana sibolere. Your rights again to give on. Yani bile bia mana ko bwanjo mo vero nendo. Okay, sawa. Oranyara kimbata mpango akano kiate. To chotu na iwa. Ninda asinyo. Nje tingo tu ara le. Ninda asinyo. Nje tingo tu ara nje nda asinyo. Aya ndo nda itashika wakondo ndende merete. Nje ndata kiri ko igubo. Ndenda chinkwana chao. Na irende chao. Kyo konde ibon. Igobana musache nyombe ningo. Omusachi nae. Nkino tari gonsikera. Aya no isige. Isara igo nkikwanya kana bakungu. Kwanya kana bakungu takata. Kwanya konyora na busa. Na kwanda ame takata. Takata. Nkibona nkikera wanya turi kwanda tandagera. Waze tukienda tamambio ingere. Ya kwene ni. Ngingere kwa no me na kino na kiakorosu. Irenga kwanya konga chero tenga rero mukane chibese chigenda saruni. Yuchi da kana tumia uko ingere tukia yu. Nge. Elioko ngingera nje nkwete. Osende biye. Gopa no tatu gokole te point ya boko ndwani. Tinde ikirasi kukurwa. Kibane karakin. No henda ninki. Igoba no tete ngende. Pano kikina nyoma to montari konkonya. Aso wanja kwao ndende tibitina by the way aganda karoki ngendre to kote ni ndo abaisi kabanta eten tiketin kireten kanete ni golere timatu no safaif onde meretin kirete di goronda golere taringe nasu nyusana yani bono koroso ngana sire ko gaga sinje na ruega sina ge ko rote ngota ite ko golere abaisi o bwatereti ga simbutire nera ga to bwatereti go di goronda ira ne ga sinyorega nda koroki karakter ne mnande Njuto anda ndo sene ndete mbekere mwana wera ali nyumba ndo tanturale. Getanda baka turale lero. Ande so deskuwa ingi mugaso. Bongene ngara storos to bono. Nyato gocha. Bono te to tanga sira bando na te ndurukula kita. Ato gocha. Wakore ukwa. Ningora nintakwana. Por no to gocha. Chiange torushio to tukute se to gocha. Nga vera no ngonya vera nimbia ninkwera singo kwa gocha ninkwera igoro. Bono nkikero. Ero korora asinali gweta. Mbiyore bol. Ara te bugo mangana mange nkombira ero mo gokori family ya. Waso kwa inga gazi na nebu. Ora se torosite. Esikwali wa ntuka tikali tia ntuka ni. Mekutano. Nda mereti. Ero na amu ye. Arosiri. Sawa, ndokora tingangende. Chubino bwe kwe. Ngela ngui ko ni umbu yando ma. Chumbu kaichia nyumba gantu batimbu beke paka chimba sia da malio. Igoma. Kwalenge. Tawo kapoko kwanza. Rato ko chumuino. Ake ngomo. Oriete chips ga ocho ka chips ya mako ngai na ngonchore. Ngai toragere. Ko to oriete chips ne nyama ga. Kayinya meyo to. Ko ko ma chips ne nyama. Tari are tio karango ga bu. Kyo tas beri bia nda ko sia mako pi. Ina ko ke ko tio ka ga buri maito. Oriete na chips wono mbitio e quality ga ngai. Jembo enchara. Tinte mana man. Tiangende ndosi. Nagotigerere bura. Nagotigerere mini kero gora. Rara. Tiangende ntune changa chiri. Como. Tona tu astro siange chitorare. Onye ndokoli mbekenda ga na nanya chinguru. Tinkuna babanya tondo bakwete. Nje so na basaza bande. Kwanza byangi byo kubekana byenge kurwanyore gasi account. Byenge byanda tutira kwa jare ngensa yakirega. Sorongere tukonye kitimaiti. Kaite ngatindo chi. Bono igo bono tutete tino ne changa mbeke squeeze. Gakyo bono ngakingo bekero nyenke imbeke mambiga iga bono wekirega. Bono inje gasiane ngora na betete nye dress iga. Ngakoro kingoroje. Ngakoro. Mbora nalingoroka na biya singo tara igasi obisia. To mai jero modura chenta gole bande biso kole gasi ta gole nyombe chonzi ngeris. Otagore arimbugo. Chinde twana mangi na tiangi mokenga de. Gasi chae osinga saurio bachi baseni ni. Anda ndo seri ente kyo kon ngari. Njira ntini ko koroseri njembo rengo chikorosi ndare na ote na okwando regendi kyonsi urara nyora. Cool.
Kwano tumaiti. Umaiti lakini hai. Akiwa kungua.